Assalamu alaikum. Ukombozi riwono muhimu ridje hosoni mwanyu, ronese ukaya ngasi dingoni mwe mwananyasi Simba Khaled. Ngarimungao mhono, ngarimremeao koti. Izo yafanya zilingana naye. Zionesao ndo ukaya yeye mwanantsi wa kweli, ulo tayari yadjitolee za sivuzi, no yentsi yahahe ike harumwa ndzia za nyumeni, ndzia za ukombozi. Haswa heni mndru pia ngorambuo ndo ukaya yeka Khaled hadja lelo, ngwambo iza muhundra apvo yaka mnedjana. Zila tsi ntsavuho. Zila ndrongoo nkuu kabisa. Zila ndrongoo pvoko zilawa harumwa eroho. Zila zikahandza yadjikomee yamaruhe. Zila zikahandza usubuti na uviyavu. Ili mndru yambe ndrongoo dja zila. Harumwa entsi yahatru pvoko ngaridjuwao enamna hayi. Kaya si usisa misutu, harumwa ndrongoo dja zila ritsiziwone. Be ika wandru pia ngwazidjuwao. Be ike makati ya mwiso yanu ngazidja no badiliha sha raha, karidja waswili pvahanu pvoko, ngadjudjuwa rambe kaya ngasi harumwa wakati mwa nyumeni, pvoko wandru ngwahifadhio wanazidjana. Kwatsorendwa ziyo, dje namna zifanyihao, pvontsi dju hatru na pvontsi. Apvo nge sontsi pia ngarambuao ukaya, ula undrume uhuu, izo Khaled yafanya. Zila ndrongoo nkuu kabisa. She muhimu ndo urambua ka emana yazifanya, nde ntsi. Hazamba ndo ukaya, ngasina maha 20 rangu za muhundra. Kapvatsi mndru zidjuwa. Kadjazambia mndru, etso nde mndru mshahara. Apvo nge ika lelo hadja hazaniha pvondze. Yo tsi ndrongoo nyangu hata, yo ndrongoo nkuu kabisa. She muhimu ndo urambua ka emana yadja lelo yazambe. Ndapvo yakaya, ula yamdhulumu, lelo ngudjihundro pvahanu pvoko, ngudjodjuwa afanye hama nda zila. Ngudjodjuwa yazifanye namna mbi tsena. Apvo nge yeye, be ike ngazimhozao, be ike ngudjirendo mbi, ha namna zindji, hasa ngwadjuwao zidjoka uzalihana pvanu. Sha haono ukaya ngiyo maswilaha yazambe, haya hasomye nde namna ya uhifadhi wanazidjana wadjao. Wo mfano mhuu, pvoko ika ulazimu, wandru wareme koti, wandru waone ka inde ndzia ya lazimu ridunge. Ika ngarandzao rihifadhi ye maudu yahe ntsi, apvo nge lelo ngapvo za ufanya. Karina udjuwa ritsobaki, rike karifanya ndrongoo. Haswa harumwa upande unu, waho wana wangamiziwao, hapvo warendwao ziyo, ni wandru wa zulu. Apvo nge sisi Ukombozi, rikahandza ridjitekeleze namna inu, ili rimunge mhono, rimreme koti, rimwambie kaya izo yafanya, tsi za hona haya, sha nde kinyume, za wona kaya hafanya usubuti, hafanya ndrongoo zalingana naye, apvaha inu yabaki. Ye sirikali ya Komori, ngedjo urenga ze dhwamana zahayo harumwa ze ndrongoo zinu. Ngwapvendza wandru pia ngwadjuwa ule djawabu la yawo. Ngariwombao ukaya, ezama ziwaniyao wanazidjana, wangamiziwao he namna inu. Ngwadjo urambua ndo izo Khaled yafanya, ngwadjo ukaya, ngwadjo wazidisha jitihadi. Ika ulazimu, lelo emndru woyi yapvehwa mahakama. Almuradi, izo Khaled yafanya, ngazonesao uka endzia sisi Ukombozi radunga, ndzia pvoko ngaritamayao si wanashama wahasho, ndzia pvoko ngariwanao rike ridunge ndro, ngarombao ezasaya zidje harumwa endzia inu. Wassalamu alaikum.